Azul, azul fell-awen. Idrimen, idrimen, idrimen. Ssufɣen medden si leɛqul-nsen. Attan 6 n ṣṣbeḥ ɣur-i. Ad rǧuɣ ad d-tkecmem. Ad rǧuɣ cwiṭ. Amek tilim? Ken-yuɣ wara? Attan d 11 n ṣṣbeḥ ɣur-wen. Ineṣṣef wass. Nekkini tura i d-ldint wallen-iw. Azul a Fleur Kabyle. Imezwura yesɛan zzher ad sen-d-iniɣ azul, wiyaḍ ad sen-iniɣ azul s lǧemla. Iḍelli yesteqsa-yi-d Lḥusin, yenna-yi-d d acu-t yitri-agi. Amek i zemreɣ ad xedmeɣ commentaire s yitran? Ad s-iniɣ wagi ḥaca wid yesɛan lkarṭa. Wagi d yiwen n ttawil nniḍen s wacu ara akreɣ Leqbayel. Alors, Fleur Kabyle azul, Fariza, Fariza azul, Aksil, Aksil azul. Zik i ttenkareɣ, ass-agi aql-i retard, nnumeɣ ttenkareɣ ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Allez, wi yebɣan ad s-d-iniɣ azul. Nina Nuna, azul fell-am. Nisa Buraba, lɛeslama-m. Aṭas ay ur kem-walaɣ ara, Nisa, di Messenger. Nadia Mula, azul fell-am. Fatima Jalali, azul. Smaɛil Ajrad, azul. Aksel, Isak Lɛerbi, ɛeslama, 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 Aksel, azul. Srid syagi ar Kansas. Profax, nekk ur ssineɣ ara tarusit, un grand bonjour de Athènes. Azul a gma. Ur ẓriɣ ara isem-ik, ilaq ad t-awiɣ ar Google, ay t-id-yeṭerǧem. Dida Saɛda, azul. Samia Bara, Slim Raf. Allez, allez, tewwḍem neɣ mazal? Ad hedreɣ ɣef la cagnotte, la cagnotte. Susu Mimi, azul. Sara Sara, azul. Curfa Anǧila, azul. Nna Ḥǧila, lɛeslama-m. Nadia, azul. Ok, ad bduɣ lehdur neɣ ad rǧuɣ cwiṭ? Ad bduɣ. Ah, ok. Nniɣ-d, yesteqsa-yi-d Lḥusin amek i xeddmen itran. Itran-agi, mačči ḥaca nekk i ten-yesɛan. Nniɣ-d nekk aql-i retard. Nekk, almi i iwala Facebook atan cabeɣ yakk qrib ad mmteɣ, i d-yenna arǧu meqqar ur ttawiɣ ara ddnub-im. Ok. Itran-agi d Facebook i ten-id-yefkan i wid i d-yettabaɛen les lives neɣ ttabaɛen ttesridat. Ma yella iɛǧeb-awen wayen i d-neqqar neɣ iɛǧeb-awen wayen d-qqaren widak i tettabaɛem tettwalim, ad sen-tceggɛem itri neɣ sin. Ok? Donc, 200 itran-agi-nni, neɣ 100 itran, 100 itran waqil s 1 dollar. 200 itran, 2 dollars. 50 itran, 50 cents, et cetera, et cetera, et cetera. Azul akk fell-awen, ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas, aṭas. Uqbel ad bduɣ, ha-t-an d acu ara wen-d-qqareɣ. Acḥal i kerheɣ nekkini wid ad d-yasen ad wen-d-inin, ad wen-fkeɣ la recette, ad wen-fkeɣ wihin, ad wen-fkeɣ tihin. Ad heddren, ad heddren, ad heddren. La recette ad tt-id-fken à la fin n live. Tigi, ad tt-id-twalim. Tenna-yi-d yiwet ansi m-d-kkat 50 dollars. Nniɣ-as ihi bien imi i ten-tettwalim 50, 20. Kunwi twalam-ten-id akkagi, ad t-xedmeɣ akkagi ad twalim 50. Dagi yettbin-id 20. 20 dagi, 50 da. 20 dollars tigini. Sonia 8 dollar. Sonia 8 dollar yid-wen srid. Donc nniɣ-awen-d, mi ara twalim yiwen ihedder aṭas, ihedder aṭas, ǧǧet alamma ifuk, tɛiwdem-as di la vidéo-nni, ruḥet ar taggara la vidéo. Di taggara ara d-tafem lfayda n wayen i d-nnan. Nutni acuɣer i xeddmen akkagi, sqewqiwen, zzuɣuren amrar, heddren, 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 xaṭer Facebook yettxelliṣ à partir de la troisième minute. 3 dqayeq timezwura, ma kecmen-d lɣaci qqimen, ad ixelleṣ Facebook. Ma yella zéro, ulac wi yellan, Facebook ur yettxelliṣ ara la vidéo-nni. Donc ḥercen yakk medden, uɣalen sqewqiwen, ad d-asen, allez, partagez, partagez, Allez, kecmet-d, kecmet-d, kecmet-d. Allez, wihin, allez akka, allez akka. Umbeɛd, imi walan le chronomètre-nsen wwḍen 3 dqayeq, yuli live-nsen bdan lɣaci, umbeɛd beddun heddren. Ḥaca lxir i d-nniɣ fell-ak a Lḥusin, iḍelli testeqsaḍ di le commentaire, tenniḍ d acu-ten les étoiles-agi-ni, d acu-ten yitran-agi, d winna i d-sfehmeɣ tura, nniɣ-d d acu-ten yitran. Allez, revenons aux choses sérieuses. Nniɣ-awen ad d-ɛawdeɣ ad iniɣ tanemmirt i tullas i yellan à l'origine de la création de cette cagnotte, i tlata yid-sent, ad s-iniɣ tanemmirt-nkent. Teslam di ṣṣut-agi, twalam-t-id live. Tagi d Piluca. Piluca i d-yennan tanemmirt i tlata les sorcières qui sont à l'origine de cette cagnotte. I wid ur nfehhem ara tarumit, qui sont à l'origine de cette cagnotte, yebɣa ad d-yini tid i d-yellin la cagnotte-agi. Ok? Tiqjatin-agi, tiɣerdayin-agi n Fransa, Rania Idri, Ḥakima Bukayes, lakked Lila Ɛebdelqader. Nutenti i d-yellin la cagnotte-nni Cotiz Up. Cotiz Up. Yisem-is Cotiz Up. Xedmen-d la cagnotte n Cotiz Up, melmi tt-id-xedmen akkenni. Anda tella la cagnotte? Nekkini jemɛeɣ-tt normalement. Voilà. Acḥal kerheɣ mi ara yeɣleq Google-agi-inu. C'est pour ça i kerheɣ ad xedmeɣ deg yiḍ. Ad heggiɣ yakk ccɣel-iw, mbeɛd mi d-kkreɣ ṣṣbeḥ ad d-afeɣ kullec iruḥ. Bon, anda ttafeɣ, anda yella Facebook? Cwi ceggɛeɣ-tt di Facebook, ur tteffireɣ ara i yiman-iw. Alors, ǧǧa-tt-id lliɣ syagi-nni. Cotiz Up Sinistre Kabyle. Isem-is la cagnotte. Aide aux sinistrés de la Kabylie. La cagnotte-agi-nni ɣelqen-tt le 17 octobre. Mi bla jedd-nsen ma serrḥeɣ-asen, ḥaca ma remboursin jusqu'au dernier centime. Voilà. Ayɣer? Xaṭer tlata teqjatin-agi, widak ur tent-nessin ara, kecment-d ar Radio Numidya i wakken ad rẓent Sonia Ayt Ḥmed. Wennant-id, reddi ɛlina Um Icraq. Azul, nniɣ-d imi d-bdiɣ seg llina, les premiers i d-ikecmen, nniɣ-asen-d azul, wid d-ikecmen tura, j'ai lḥaǧa deg uqerruy-iw, une idée dans la tête, ilaq ad tt-id-fakeɣ, ur d-usiɣ ara i wakken ad qeṣṣreɣ, d'accord? Voilà. Arǧu kan, nḥemmel akk Piluca. Nekk Piluca ssneɣ-tt en 2010. Anfet-aɣ i Piluca tura ad naweḍ ɣur-s. Nniɣ-d, tiqjatin-agi, wid ur tent-nessin ara, tiɣerdayin, ad s-yeɛfu Rebbi i tid i d-yesnulfan isem-agi. Mačči d nekk, en tout cas. Nekkini sliɣ-as, iɛǧeb-iyi, ttɛawadeɣ-as-d. Ladɣa Qadum Userdun-nni akken i s-issawal Karim. Tinna tekreh Sonia Ayt Ḥmed am qeḍran. Yerna tenna-t-id ɛinani. Ok. Le 20 mars 2021, ssufɣent-d une page, semmant-as Les victimes de Sonia Ayt Dollar. Acu xedment deg la page-nni? Sonia tekreh Leqbayel, pourquoi? Tessnem-iyi amek i heddreɣ. Ma i d-yekteb tura yiwen dagi-nni un commentaire ur yi-d-yeɛǧib ara, ṣelliɣ ɣef jeddi-s. D'accord? Mi ara waliɣ taqbaylit teɣli di Marikan, neɣ teɣli di Lkanada, neɣ teɣli anda nniḍen, j'accuse Leqbayel. Parce que d nutni i yettɛicin dinna, d nutni i ilaq ad tt-refden. Mačči d Biden ara ɣ-d-yerfden taqbaylit-nneɣ deg Marikan, ilaq d nekkni. Lukan neddukel, tella tagmat, nettemsefham way gar-aneɣ, ad nexdem une pétition i la Maison Blanche, azekka qessam n taɛrabt-nni i d aɣ-d-imposin di Lezzayer, langue nationale et officielle, ad tt-nessifeg. D'accord? Dagi deg Marikan qqaren taɛrabt. Bṣaḥ ur tt-rrin ara officielle, axaṭer d tin ara iskecmen ar lǧennet. Di Turk, di Malaisie, di partout dans le monde entier. Llan les musulmans, mais kul yiwen yettẓalla s lluɣa-ines. Akkagi i d-neqqar. Ok? Donc, nekk, mi ara d-aseɣ, iqerḥ-iyi kra, ttruḥuɣ-d, qqareɣ-t-id s wurfan. Nekkini ur xeddmeɣ ara, mačči d l'hypocrite. Nekk ur ttakreɣ ara d wuccen, umbeɛd ad ttruɣ d umeksa. Nekk as-t-id-nniɣ, pouvoir assassin di radyu tis snat. Medden akk belɛen imir kkaten-as ccita i Zerwal ad yuɣal président. Nekk asfi walaɣ anwi i ineqqen les Algériens, ur tejmiɛeɣ ara iman-iw. Ɛeddaɣ-d ar radyu, à l'antenne, nniɣ-t-id. Je suis faite comme ça. Mi ara waliɣ lḥaǧa ur yi-teɛǧib ara, qqareɣ-tt-id. Donc, tiqjatin-agi d acu xedment? Ruḥent kksent-d les vidéos-inu, une vidéo n 2 swayeɛ, ad kksent dqiqa neɣ 2 anda i regmeɣ Leqbayel. Nekk mačči d Leqbayel i regmeɣ, regmeɣ widak i d-ixeddmen les commentaires dagini, d widak umi d-ttarraɣ. Mais, comme kenwi ur yi-tessinem ara, tkecmem-d kan ɣer live-nsent, twalamt-d Sonia Ayt Ḥmed tergem Leqbayel, attan tergem Leqbayel. A Leqbayel! Axenfuc, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Kul ma d-adreɣ isem-is, kul ma tt-id-mmektiɣ, ad d-yali ujenniw-iw. Ula d Ṛebbi i tt-id-ixelqen. Yumayen tenna-yi-d Anita, d Ṛebbi i d-ixelqen. D ṣṣeḥ, ṣṣifa d Ṛebbi i d-ixelqen. Yella yiwen ixleq-it-id akkenni ad yeqqim tranquille. Ad t-walin medden yecbeḥ. Xas udem-is yecmet, ul-is yelha. Yella yiwen ad yili diri-t di ṣṣifa, beṣṣeḥ ma yella ul-is yeṣfa, ad t-icebbeḥ Ṛebbi ɣer medden, ad t-walin medden yakk d lmalaykat, ad t-walin medden akk am tjeǧǧigt, yecbeḥ. Nekk, j'ai pas parlé de xliqet Ṛebbi. J'ai parlé de tacmat i s-yefka. Icemmet-itt almi d ulamek. Taqcict yegganen d baba-s. D acu mazal ad terǧu sɣur-s? Ah? Neɣ taqcict umi terwel yelli-s deg uxxam, ar tura ur teẓri ara anda tella. D acu ara rǧuɣ deg-s? D'accord? Tameṭṭut d-yettawin irgazen s axxam i urgaz-is, ad s-teqqar sɛiɣ l'association, usan-d ad xedmen, umbeɛd teggan yid-sen, netta yeggan weḥd-s di texxamt. Ma s-tiniḍ amek akkagi i urgaz-agi-inem tuɣeḍ d acu-t? D apporte-clés? Ah, d arumi, il comprend. Imi d arumi ad aliɣ f uqerruy-is. Argaz-agi ilaq ad t-id-afeɣ nekkini, ad as-sɛeddiɣ les mémos vocaux n tmeṭṭut-is. D'accord? Acuɣer i d-xedmeɣ l'introduction-agi? I wakken ad d-awḍeɣ la cagnotte. Sonia Ayt Ḥmed, depuis 2005 txeddem-d les cagnottes. Ad d-aseɣ, zik ulac les cagnottes. Les cagnottes, ça fait pas longtemps i d-nnulfant. Non, non, je vais prêter attention, ẓriɣ a wi d-yuran. Mais ass-agi, il faut que j'éclaircisse des choses. Zik ulac les cagnottes. Zik-nni, mi ara yemmet yiwen, neɣ ma yehlek yiwen, ma yella yiwen yesɛa un désastre deg uxxam-is, ssufɣen-t-id di lxedma neɣ lḥaǧa, ad d-siwlen ar Radio Numidya. Pourquoi Radio Numidya? Ur zmiren ara ad siwlen ar la chaîne 2, xaṭer tettan di tmurt. Ulac acu ad xedem radio tis snat, neɣ acu ad xedem radio Soummam. Beɛden. Ḥaca nekk i sɛan medden da. Dagini, uqbel ad d-nnulfu TV5, uqbel ad d-nnulfu Tamazɣa Monde, uqbel ad d-nnulfu kullec. Ulac. 2005, Sonia Ayt Ḥmed d Nurdin Lɛeǧǧaǧ i yellan. Ad t-yerḥem Rebbi. Sawalen-aɣ-d akk lɣaci à la Radio Numidya, a Sonia atan yemmut flan. A Sonia atan flan yeḥwaǧ akka. Wellah, ar tikwal, mačči kul ass, ar tikwal si leǧyub-nneɣ. Nekk d wergaz-iw, ad t-yerḥem Rebbi, i nettɛawan widak i ɣ-d-yessawalen, mebla ma nger-d tiɣri. Umbeɛd, nuɣal nessawaḍ-d les informations neɣ isallen di l'antenne. Atan flan yenṭer, atan flan akka, ur d-nettak ara ismawen. Medden sɛan confiance. Mi ara d-jemɛeɣ idrimen, ur ttakeɣ ara le compte bancaire-inu. Ttakeɣ le compte bancaire n la personne-nni i d-yessawlen a Sonia ḥwaǧeɣ. Tura, medden ttseddiqen-as directement i netta. Win ay d-yessiwlen di MSN, imir MSN i nesɛa. Même Skype yella mazal ur d-yennulfa ara. Imir yella MSN, Messenger n MSN. Neɣ Yahoo. Ulac Facebook. Mazal ulac Facebook. Le seul moyen de communication i yellan gar-i d yimsefliden-iw, c'était radionumidia.com. Win d-ikecmen radionumidia.com, nesɛa un forum. Ad ketben medden. Twalam amek i ttqeṣṣirem tura di Facebook, les pages-agi n Facebook? Zik medden ttqeṣṣiren di le site. Ad kecmen ɣer le site, ayen i sen-yehwan ad t-id-inin. Nettqeṣṣir, nḥekku, neqqar les commentaires, ticki ur stufaɣ ara argaz-iw, t-irḥem Rebbi, d netta i ten-yeqqaren. Xaṭer nekkini stufuyeɣ deg yiḍ, netta yettstufuy ṣṣbeḥ. Ṣṣbeḥ d netta i yettaṭṭafen la programmation, netta i yettaṭṭafen la radio, alamma wwḍeɣ-d. Tidwilin. Bon, ticki d tizlatin yesɛedday-it-id live. Ticki d-yessuter yiwen tizlit ad iwali sur le champ deg le message, ad tt-id-yeprogrammi tout de suite. Mais tidwilin, anda i ilaq ad tili lehḍra neɣ lehdur, nekkini sseklaseɣ, j'enregistre, ad t-id-yesɛeddi, nekk aql-i berra xeddmeɣ, ttawiɣ-d idrimen i wakken ad ṣerfeɣ f ṛṛadyu-agi. D'accord? Umbeɛd, mi ara d-kecmeɣ tameddit, netta ad iruḥ ad yexdem, nekk ad ṭṭfeɣ live de 6 heures du soir alamma d minuit. Direct. Donc, kra n win d-yessawlen ad s-rreɣ, kra n win d-yuran ad as-rreɣ. Ma yi-d-yini yiwen a Sonia ḥwaǧeɣ, di le privé i ttceggiɛeɣ les coordonnées. Ama d lbanka, ama d le CCP, ayen yebɣun yili. Akkagi i nxeddem tabzert. Les associations i yellan dagi deg Marikan, à l'époque tella l'association n Washington DC, umbeɛd regmen-iyi-d lɣaci, acuɣer i heddreɣ yid-sen, ay d-qqaren wigi, mačči lɣaci i d-iregmen. Les anti-Algérie. Wid i iḥesben iman-nsen mačči d les Algériens, ur ẓriɣ ara, balak lulen-d di la planète Mars, syin i d-ṣubben. Acuɣer i d-tesɛeddayeḍ l'association n Washington? Wigi d le gouvernement, d l'association Bouteflika. Ta, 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 ta. D aya kan i d-iḥercen. Donc, tella l'association n Washington, tella l'association n la Californie. Anti d l'association n Californie? Ad awen-tt-id-mleɣ. Ad teẓrem, ad twalim. Hata. Lukan lliɣ d l'escroc nekkini, ur yettaken ara un certificat de mérite. D'accord? Ur d-ssufuɣen ara di l'internet. Ruḥ tarut Sonia Ladjadj, ad twalim. J'ai été classée parmi les personnes qui ont été honorées di Marikan pour le travail que je fais. Ok. Donc, lliɣ xeddmeɣ les cagnottes, leḥḥunt les cagnottes, très bien. 2021, tekker-d yiwet tɣerdayt di Nice, qqaren-as Rania Idri. Ad dewreɣ akkagi bac ad twalim. Tenna-yasen i lɣaci, ur ilaq ara ad tɛiwnem Sonia tettaker les cagnottes. Pourquoi tout ça? Parce que yeɣli uxxam-iw. Nekk lliɣ di Hawaï, teẓram anda i lliɣ. Ass n fi d-uɣaleɣ, ufiɣ-d aṭas les problèmes dagini. Aṭas, aṭas, aṭas lmacakel i d-ufiɣ deg uxxam-agi. L'assurance aql-i skuzneɣ-awen-d le chèque i yi-d-ceggɛen. Almi d la semaine-agi, yerna fkan-d 200 dollars. 200 quelque chose dollars. Donc, nekkini, j'ai fait une cagnotte parce que je ne travaille pas, u le dossier-inu n disabilité ileḥḥu am l'escargot. Ok. Qu'est-ce que j'ai fait? Ssutreɣ-d l'abonnement. L'abonnement ulac. Ṣḥab Lezzayer ad ceggɛen 100000 i useggas, acu ay d-xedment nekkini 100000 i useggas? Yerna wallahi lɛaḍim, aql-i ad ggalleɣ akken i wen-yehwa. Ar frak seg idrimen i d-jemɛeɣ di Lezzayer, ma yekcem-d taxriṭ-iw, ma yekcem-d ar lǧib-iw. Ur d-yusi ara yakk ar Marikan. Neǧǧa-t di Lezzayer bac ad telḥu la Radio Numidya di tmurt. Idrimen n CCP, yerna Akli ad iqabel. D'accord? Akli, asenfi tewwin-t à la justice, neɣ ur ẓriɣ sani tewwin-t, yugad yerwel, idrimen-nni d-yejmeɛ, ayen i neṣref, neṣref-iten, ayen i d-yeggran, iceggeɛ. Pourquoi tu me réponds pas? Ajeǧǧiga Yaḥi, tu ne m'as pas écrit pour que je te réponde. J'ai pas trouvé tes messages. Deg wasmi i tceggɛeḍ les vidéos n teɣyal-nni, nniɣ-am-d je ne veux rien savoir, ur ttuɣal ara i ten-id-tceggɛeḍ, deg wass-nni ur d-tektibeḍ. Donc, pourquoi tu viens me dire je ne te réponds pas daɣenni? Ur d-snulfuyet ara ayen ur nelli ara, hein? Donc, nniɣ-d d acu i yeḍran, idrimen-nni d-yeqqimen di tmurt, Akli iceggeɛ-iten i yiwen ur d-qqareɣ ara isem-is, parce que je veux le protéger. Wagini umi ten-yefka Akli, wid i d-yettxelliṣen ussan-agi l'abonnement n Radio Numidya ẓran anwa-t. Donc, winna, yenna-d a Sonia atan yefka-yi-d Akli idrimen, d acu axemmeɣ yes-sen? Llan imuḍan di tmurt, nɛawen imuḍan-nni yes-sen. Wellah, ma ẓriɣ acḥal i d-yeqqimen akkenni, yella yiwen meskin yedderɣel, yeḥwaǧ bac kan ad idawi, sawleɣ-as, nniɣ-as efk-as-ten i wagi. Lbaqi, nefka-ten. Les ordres de mission, ma akken yeqqar winna. D'accord? Atan ar wanda i ruḥent yedrimen n CCP n Radio Numidya. Jamais ikcem-d frak seg yedrimen n Lezzayer ar dagi. Même en 2011, imi d-yejmeɛ Mḥend, Mḥend n Ayt Ǧudi, asfi d-yejmeɛ, netta i yellan à l'époque yeṭṭef les finances n Radio Numidya di tmurt, jamais wwiɣ-d frak ar ɣur-i. Nniɣ-as, ǧǧet-t, wagi c'est le budget n la radio di tmurt. Neḥwaǧ-it di tmurt. Ayɣer? Xaṭer mi ara nruḥ en mission, nekk zik mi xeddmeɣ deg la chaîne 2, anda ruḥeɣ ad d-llin tiwwura. Ad nseɣ, ad qqimeɣ, ad ččeɣ, prise en charge totale. Mais Radio Numidya, mi ara truḥ ad texdem ccɣel-is, ḥaca nettat kan i yellan, ulac aucune autre radio, aucune autre télévision. Umbeɛd mi kfan, tfuk tmeɣra, nekkni ad d-nas 200 kilomètres neɣ cḥal, ad ɣ-ǧǧen di berra. Donc, d acu i nxeddem? Idrimen-nni n l'abonnement, neɣ les dons, zik-nni d les dons. Zik s les dons i tleḥḥu, wi bɣan ad d-iseddeq, wi bɣan ur yettseddiq ara. 2020, rriɣ-tt abonnement. Win ur nxelleṣ ara, ma ikcem-itt. Voilà, parce que ma d-tiniḍ les dons, medden ur d-ttaken ara. Beṣṣeḥ ma d-tiniḍ abonnement, ma ur txellṣeḍ ara, ur tkeččmeḍ ara, ur keččmen ara. Ce qui fait, deg yimir-nni, uɣalen nnulfant-d les cagnottes, yennulfa-d le truc. La première cagnotte i d-xedmeɣ, mačči d nekk i tt-id-ixedmen. Xedmen-iyi-tt-id les animateurs d l'équipe n Radio Numidya i ixeddmen yid-i à l'époque. Ḥsen At Mesɛud, i yellan di Washington, Seattle, akked Lbaz Idurar, i yellan di Washington DC. Ad sen-ibarek Rebbi, d nutni i d-igren tiɣri, d nutni i d-ixedmen la cagnotte. Imi yettmettat Nurdin, ad fell-as yeɛfu Rebbi, widak i d-iseqsan d acu yuɣen argaz-iw, lkanser n lkolon. Yakk tesɛam iman-nwen, imawlan-nwen helken lkanser, mačči Sonia Ayt Ḥmed i d-yettaken lkanser, à ce que je sache. Parce que tiɣerdayin-agi-nni ad qqarent d Sonia i yenɣan argaz-is. D Sonia i s-d-ixedmen lkanser i wergaz-is. Ad ruḥen ad d-ssiwlen i medden ur nessin ara même pas, ad sen-d-ḥkun ɣef Sonia. Waɣyul-nni n Buḥu Ɛettu i d-yulin ihder-d di live, yenna-yasen tenɣa argaz-is, ur yeḥḍir ara même pas mi yemmut wergaz-iw. Ḥemdullah ya Rebbi, teẓram, qqareɣ-awen nekkini quand j'agis, je n'agis pas toute seule. D Rebbi yettwellihen, d Rebbi yettḥerriken. Filmiɣ-d akk anwi yellan di lǧanaza, filmiɣ-d akk anwi d-yusan, anwi d-nusa ara. Donc, ad ibelleɛ, axaṭer ur yeḥḍir ara imi yemmut wergaz-iw, akken ad wen-d-yini tekkes-as l'oxygène, neɣ ur ẓriɣ ara tefka-yas tissegnit, traǧit, neɣ je ne sais quoi. D'accord ? Bon, bref, tagi, ça ne regarde personne. Nniɣ-awen, donc, la première cagnotte i d-xedmeɣ i nekkini, personnel, c'était la cagnotte-agi-nni. Yerna nexdem-itt-id parce que nekk daɣen lliɣ di sbiṭar. Ula d nekk xedmeɣ l'opération. Nekk ur xeddmeɣ ara, argaz-iw ur ixeddem ara. Radyu s zzher, arraw-nneɣ meẓẓiyit. Amek ara nexdem di Marikan? Axxam-nneɣ di tmurt, gma yella yettceggiɛ-iyi-d, yeɛṭi-t ṣṣeḥḥa, à chaque fois ad yizmir, à chaque fois ad yewɛu, ay d-iceggeɛ 500 dollars. Ok? Ɛemmi sawleɣ-as, yenna-d mačči d l'ordonnance n ṭṭbib am tt-id-naččar. Yenna-d mačči d asif ay yessawaḍen i lebḥer. Nekkni aql-aɣ di tmurt, kemm aql-ikem di Marikan. C'est pour ça i wen-d-nniɣ Rebbi, baba ur d-yeǧǧi ɛmumi, yemma ur d-teǧǧi xwali. Parce que di tegnit n ddiq, ur d-ufiɣ yiwen. Ḥemmlen-iyi kan s uqemmuc. Bravo, tu es forte. Bravo, on est fiers de toi. Mais ass n fis n-nniɣ, ɛiwent-iyi, sellket-iyi-d argaz-iw. À l'époque, yeḥwaǧ 250 000 dollars bac kan ad s-ttɛiwden yakk le système-ines, ad s-xedmen une greffe dagi deg Marikan. Ay d-inim tesɛam Medicaid, tesɛam, ur yesɛa rien du tout. Tu ne peux pas avoir Medicaid ma yella txeddmeḍ. Nekk ili lliɣ xeddmeɣ di Ohio State. D'accord ? Donc, obligé, Ohio State ay txelleṣ ayen ay tettxelliṣ, lbaqi ad yeffeɣ si lǧib-iw. Netta ur ixeddem ara, il n'avait pas le droit à quoi que ce soit, parce que mi t-yeṭṭef lehlak, mazal ur nessaweḍ ara 10 snin di Marikan. Marikan, bac kan ad wen-fken lḥaǧa, ilaq ad tesɛum 10 iseggasen di tmurt-nni. Bref, nexdem-d la cagnotte, bdan heddren fell-aɣ les journaux. La culture kabyle dans les brancards des États-Unis. Bla, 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 bla. Enfin, ur d-ttuɣaleɣ ara ar teḥkayt-agi, usiɣ-d ad d-hedreɣ ɣef tɣerdayin-nni n Fransa i yerẓan akk les cagnottes n Radio Numidia, i wakken ad rẓen Sonia. Yerna sɛiɣ un message écrit anda i d-tenna Rania Idri, je vais la détruire médiatiquement, j'ai la haine envers cette femme. Tenna-t-id. Mi ara d-thedder fell-i, walit ccer i d-itteffɣen deg wallen-is. Taseḥḥart. D'accord ? 2021-agi, ssufɣent-d une page bac kan ay rẓent, twalam akk d acu i yeḍran, ur d-nettuɣal ara ɣer wannect-a. Mais nekk, ttkemmileɣ lxedma-w, ttkemmileɣ di les cagnottes. Ruḥen ɣelqent akk les cagnottes. La cagnotte n Sufyan n Chicago teɣleq. La cagnotte n Meẓyan n Columbus teɣleq. La cagnotte n Sabrina n Florida teɣleq. La cagnotte n Lyas Guidum, yerna mačči même pas d nekk i tt-id-ixedmen. Je l'ai partagée seulement. Teɣleq. Yakk wanda walin une cagnotte, la cagnotte les incendies n la Kabylie, mačči d nekk i tt-id-ixedmen, nekk ṣeddqeɣ et partagiɣ. Nekni dagi, mi tfukeḍ donate, share. I shared it. J'ai partagé la cagnotte des incendies. À la fin, ɣelqent. Atan Sonia 8 dollars, elle profite de la misère des autres. A tiɣyal, a tiqjatin, d kunemti i yukren 16 000 euros, de 16 226 euros. Voilà. Merci, un grand merci i Piloucha i kent-id-yudren leɛca. Tura ad d-ɛiwdeɣ aseslem. Ok? Ḥebsent-iyi yakk les cagnottes. Uɣalen, mi, Rosa tacennayt, ssetḥaɣ imi tt-id-sɛeddaɣ di live tettru. Nna Lwiza, ssetḥaɣ imi tettru di live. Teslam-as akk. Teslam-as akk imi tettru, tenna-yawen-d ɛiwent-iyi. Umbeɛd ruḥent ssawlent-as, nnan-as, ah, nesla-yam di radio, nesla-yam ar Sonia mi d-tenniḍ ɛiwent-iyi. Tenna-yasen ala, ur yettɛawanet ara, ɛiwnet la Kabylie. Xaṭer ṣṣeḥḥa. Xaṭer elles l'ont intimidée. D'accord? Mais nekk, ur skiddibeɣ ara, les vidéos mazal-itent di Facebook akked YouTube. Anda i tettru Lwiza, tenna-d awit-d ɛiwnet-iyi. Anda i tettru Rosa, tenna-d ɛiwnet-iyi. Nekk, ma d-iniɣ ɛiwnet les chanteuses, ɛiwnet flan, ɛiwnet flan, ad asen ad d-inin Sonia, elle humilie les chanteuses-nneɣ. Sonia, Sonia, Sonia. Bac Leqbayel xedmen-iyi tampon, Sonia tḥemmel idrimen, Sonia d ayt dollar. Ah, ass kamel awit-d idrimen. Maca lǧib-iw i ttuɣalen idrimen-agi, ssawaḍeɣ-ten i wiyaḍ, u akk win i yellan da, ula d Karim. Ula d Karim Kabil, Kabil, Kabil. Ula d win ur t-ǧǧint ara. Winna yusa-d yeqḍa ṣṣlaḥ-is, ur d-yeqqil ara, c'est bon. Yejmeɛ idrimen i yemma-s, xdem opération. Uqbel, ass kamel dagi, Sonia, Sonia, ulac wi kem-ifen, bla, bla, bla. Tura dayen. Umbeɛd, mkul ma ad xedmeɣ une cagnotte i yiwen, d le CCP-ines i ttakeɣ, d lbanka-ines i ttakeɣ. Daymi, imi d-nnant la justice, la justice, la justice, nekk ad ttṛaǧuɣ la justice-agi. Ad qqaren, la justice n Fransa mačči la justice d la justice. Ccṛeɛ igenni leɛmer yelli. Nekk ma yi-tawim ar la justice, la justice ad truḥ ad d-tessekfel akk ayen sɛiɣ di lbanka. Bla jedd-nkent, bla qessam-nkent, ar d ad d-txellṣemt kullec. Yakk aseggas-agi i d-yesruḥemt ur xdimeɣ ara, ad t-id-tɣermemt s les intérêts. D'accord? Acuɣer i ɣelqent akk les cagnottes-agi? Bac medden ad ten-amnen, imi uɣalent xeddment les lives di les victimes n ayt dollar. Mi d-xedment live, ad as-t-ddreɣ, zik susumeɣ, parce que bɣiɣ ara ad rẓeɣ isem-iw. Susumeɣ axaṭer Radio Numidia, la page n Radio Numidia, c'est une page n lxedma. Atan tura ussan-agi xeddmeɣ les lives n tqerɛiǧ deg-sent. Mi ur cliɛeɣ ara. Tewweḍ tfidi s iɣes, ilaq ad d-hedreɣ dagi. Umbeɛd, imi walant di ayt dollar, mi d-wwint yiwen, ad yini je suis victime de Sonia, sprouviɣ belli qui n'est pas victime, d nekk i d victime-ines, susmeɣ-ten yakk. Yerna akk win d-iɛeddan ɣur-s, atan yufa-d iman-is di lḥebs. Yiwen yemmut, yewwi-t lkuruna. D'accord? Qqareɣ-awen-d atah. Ah, atah Rebbi-w nekkini. D'accord? Kra n win i d-yewwḍen ar Ccix Muḥend, yeqḍa. Imezwura mi d-qqaren kra n win d-iẓuren yeqḍa, ur skaddben ara. C'est par expérience. Imi walant Sonia tfeḍḥ-itent-id, mkul ma d-awint kra, Sonia i dollar, Sonia i dollar ad tent-tesseɣli. D acu ruḥent xedment? Tekker-d tmes di tmurt, la Kabylie. Uzzlent, xedment-d une page SOS Kabylie, solide, isem-is la page-nni. SOS amek jeddi-nsent? Kabylie sans frontières. Xedment-d Kabylie sans frontières. Kabylie sans frontières. Ay d-terseḍ d idurar, ay d-terseḍ d ixxamen n la Kabylie, ay d-terseḍ la Kabylie yerɣan. Ur d-tettrusuḍ ara la photo-inem, bismillah ṛṛeḥman ṛṛaḥim. Ad kent-waliɣ nekkini. Yerna aṭas i iruḥen di leɣlaḍ, kecmen ɣer la page-nni. Ffɣemt-d. Ffɣet-d si la page n Kabylie sans frontières. C'est une fausse page qui a été créée par Rania Idri, Lila Abdelkader d Hakima Boukais. Preuve à l'appui, d les photos-nsent i yellan di les photos de profil n la page-nni. Hakima Boukais tesɛa des antécédents, tesɛa une association invisible. D'ailleurs, tuker Siham Stiti, Siham Stiti. Amek i tessen Dalil, Dalil yessen-itt, mais amek i tessen Hakima Boukais? Tessen-itt ɣur-i? Hakima plutôt, mačči d Dalil yessnen Siham Stiti. Amek yessen Dalil Hakima Boukais? Yessen-itt yis-i. Et j'ai des preuves, hein. Nekk ma heddreɣ di téléphone, ttenregistriɣ, ma heddreɣ par écrit, xeddmeɣ les captures d'écran. Donc, c'est pour ça i s-qqareɣ, ruḥet ad teqqimem tranquille, hennit iman-nkent ur tezmiremt ara. Ugint ad slent, ass-agi stufaɣ nekkini. Donc, d acu yeḍran? Tebda-d l'arnaque, asemt-id suter Siham Stiti idrimen. Siham Stiti, lukan mačči Sonia, BRTV ur teẓri ara belli tehlek. La chaîne 2 ur teẓri ara belli tehlek. Ah, si Marikan i slan Leqbayel di tmurt belli Siham Stiti teḥwaǧ idrimen i l'opération. Teẓram belli Siham Stiti-nni tuɣal taḥbibt n Ḥakima Bukayes? Ah? Ur d-terfad ara même pas téléphone a Sonia Taqjut, amek tettiliḍ? Teqḍa ccɣel-is sɣur-i. D ayen ur yi-teḥwaǧ ara. Ok? C'est pour ça i wen-qqareɣ ddunit tedda d wi ibedden. Ḥakima Bukayes, nekk i s-iprizuntin Siham Stiti, d nekk i s-iprizuntin Dalil Mexlufi, nekk i s-iprizuntin tiqjatin-nni ukud i la tettnigusyi tura, ukud ad teddawer. D acu texdem Ḥakima Bukayes? Ali Bukayes ma yella tettwalim-d, yyaw-d ad tissinem yelli-twen ass-a. Tettpromet des visas de travail i les chanteurs. Ad d-asen msakit à leurs frais ar Fransa, ad ten-teǧǧ ad gganen gar iberdan. Frak ur tettawin ara, txeddem yis-sen les galas, tjemmeɛ idrimen. D'accord? Sonia tettaker les cagnottes. La cagnotte n Radio Kan i d-yexdem Dalil, ula d nekk ṣeddqeɣ-as, ketben-iyi-d akk lɣaci i d-qqaren: "A Sonia, tu es folle!" Nniɣ-as nekk ttṣeddiqeɣ i teqbaylit, mačči Dalil umi t-fkiɣ. Ur ẓriɣ ara d Ḥakima Bukayes ad t-yawin. Wamag, Radio Kan i as-t-id-xleq. Dalil yella yesɛa di leɛmer-is 7 snin waqila, neɣ ur ẓriɣ cḥal. D'accord? Imir i d-ilul. Amek i tleḥḥu Radio Kan si 77 almi 2021? C'est une radio n Fransa. Dalil yettruḥu ass n ssebt, ixeddem-d 2 swayeɛ-ines dinna i teqbaylit, u stop. Mačči d ṛṛadyu-ines, Radio Kan. Radio Numidya inu. Lekwaɣeḍ f yisem-iw i rsen, les factures-ines ar ɣur-i d-ttawḍent. Mačči d Dalil i yettxelliṣen les factures n Radio Kan, aql-i nniɣ-awen-t-id. Nṣeddeq-as yakk, ulac ula yiwen yenna-d: "A Dalil, sers-d les factures n la cagnotte-agi." Sonia sers-awen-d les factures. Facture n hosting, facture n streaming, facture n trisiti, facture n l'internet, serseɣ-awen-d kullec. Parce que radio tleḥḥu s trisiti, tleḥḥu s l'internet, tleḥḥu s kullec. Ayɣer Dalil ur s-tennim ara, ah, tettakreḍ Leqbayel? Neɣ Sonia kan i yettakren? Umbeɛd, d acu i yeḍran? Profitint si les incendies-nni. D'abord, Piloucha tejbed iman-is fell-i. Ah? I wid ur neẓri ara, walit cḥal tesɛa Piloucha zik lɣaci, u cḥal i tuɣal tesɛa deg wass fi slan medden dagini belli d nettat. Zik, asfi tt-ssneɣ en 2010, tenna-yi-d belli c'est une comédienne, txeddem di l'association, txeddem le théâtre, umbeɛd truḥ à la Belgique, ur tesɛi ara lekwaɣeḍ, après tezweǧ, après, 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 après. Mkul ma xedmeɣ un sujet, ttwaliɣ belli qu'elle est concernée, Ma i d-hder, theddrem-iyi-d akk di Messenger, qqareɣ-awen-d siwlet-d ar live. Win yesɛan lḥaǧa yetti-d-yini, ur yi-d-hedder ara i nekkini, en quoi ça va m'intéresser? Siwel-d ad slen medden. Nekk, je suis comme ça. Donc, qqareɣ-as i Piloucha, tameddit, ad iliɣ live, isem-is Ḥasina. Tameddit, ad ɛeddiɣ di live, siwel-d, tessawal-d, elle participe, tettɣenni, txeddem théâtre, tettak-d ṛṛay-is, am nettat, am kunwi akk i d-yessawalen. Après, 2021 mi d-teḍra l'affaire-agi, tdisparaît Piloucha. Tettwalim-tt-id di les lives-inu? Ulac-itt. Bṣaḥ deg les lives-nsent, les j'aime, les commentaires, ur teǧǧi wara. Imi s-nniɣ, d acu-t uxeṣṣar-agi-nni? Tenna-yi-d ssneɣ Rania, mačči di Radio Numidia. Ssneɣ-tt deg yiwen n lgrup, axaṭer baba yehlek, nettat i yi-d-iceggɛen ddwa. C'est pour ça i d-nniɣ, ddunit tedda d wi bedden. Rania tceggiɛ-as ddwa i baba-s, bṣaḥ Sonia d nettat i s-d-yettceggiɛen 60 euros n Radio Numidia. Mačči kif kif. Rania tettak-as, Sonia tettawi-yas. Bref, ur cliɛeɣ ara irkelli nekkini, ad myeččent wway gar-asent, ad msebḍunt aqjun am akken d-qqareɣ kul ass. Terɣa la Kabylie, mekknent-d Piloucha, nutenti ruḥent kriyint-d Kabylie sans frontières, neɣ amek i s-semman akken? Kabylie sans frontières. Piloucha txeddem les vidéos. Tessnem Piloucha neɣ ur tessinem ara? Rǧut ad wen-tt-id-nadiɣ. I wakken ad teẓrem. Yerna mačči d nettat i d tamezwarut. Tezwar-itt-id Malika. Malika depuis 2000 cḥal? 2014, 2015 i tt-ssneɣ. Nniɣ-as, a Ḥasina d kemmini, tenna-d mačči d nekk. Umbeɛd asmi d-tennulfa Piloucha, nniɣ-as tagi ur d-qqar ara mačči d kemmini, ɛeqleɣ-d ṣṣut-im, ɛeqleɣ-d ṣṣifa-m. Bac i d-tenna oui c'est moi, nniɣ-as ok ihi, viens on va faire un live. Ad kem-issinen lɣaci, ad tesɛuḍ, amek qqaren, les abonnés. Tɛedda-d ɣur-i, mbeɛd truḥ tɛedda-d di Radio Kanu, mbeɛd ssnen-tt medden, uɣalent akk rradyuwat ttawin-tt. C'est une comédienne, je suis animatrice. D ccɣel-iw, je vais faire découvrir i lɣaci. J'ai rien dit, mais bac kan ad wen-d-iniɣ taqsiṭ n Piloucha-agi amek-itt. Matta? Ad d-ɛiwdeɣ daɣen. Ɛeddan 10 iberdan i wen-tt-id-ḥkiɣ. ماذا فعلت، ماذا فعلت. Nniɣ-awen, ruḥeɣ s axxam n weltma. Ɛeyyeḍt ula ɣef tilifun. Tagi d Piloucha, i wid ur tt-nessin ara. Normalement, ccɣel-is ad txeddem les vidéos. Les capsules-agi-nni n taḍsa ad d-tseḍs lɣaci. D wagi d lxedma-s. Mačči ad truḥ ad tettabaɛ tiɣerdayin-nni, atan tura d acu d-terbeḥ. Imi tettekka yid-sent, tekri-yi-d la cagnotte. Lezzayer akk tekri-yi-d la cagnotte. Marikan tekri-yi-d la cagnotte. D'accord? Nejmeɛ-d idrimen di Marikan. Nessaweḍ-iten ar tmurt. Wwḍen ar tmurt idrimen i d-nejmeɛ di Marikan. Yerna Ɛadel d netta i yellan à l'origine de toutes les cagnottes, parce que yettwassen, xeddmen-as medden confiance, parce que yesɛa idrimen. Nekk daɣen asmi sɛiɣ idrimen, medden xeddmen-iyi confiance, ttazzalen-d akk ar da. Xaṭer ẓran ur ttakreɣ ara, ur ḥwaǧeɣ ara i wakken ad akreɣ. Au contraire, d nekk ara yernun si lǧib-iw. Beṣṣeḥ asmi ɣliɣ, aha, ur sen-ttak ara idrimen i Sonia, mulac ad ten-tawi. Ur d-ufiɣ ara baba yelluẓ neɣ jeddi yelluẓ ttakren i wakken ad zwireɣ nekkini. Idrimen i ttakem i jeddi d lweɛda i s-qqaren medden. D lmelḥ ufus i wakken ur thellkem ara. Ad truḥem ad tdawim, mačči baṭel i ttdawin medden. Ula ma truḥem ar ṭṭbib, srusuyem idrimen. Ma truḥem ar la pharmacie ad d-taɣem ddwa, srusuyem txelliṣem l'ordonnance. D'accord? Jeddi yettdawi, ilaq ad idawi s yidrimen. Donc, mačči d tukerḍa. C'est un dû. Mi kunwi tḥemmlem kullec baṭel. Kullec baṭel a Leqbayel. Umbeɛd, d acu i yeḍran? Xedment-d la page-agi-nni n Sans Frontières, nniɣ-awen-d nekkni idrimen-nneɣ, n Marikan yakk les États. Nceggeɛ. L'idée i d-ssufɣeɣ, nniɣ-awen-d, nekk i d-yennan, chaque région ad tejmeɛ i la région-ines. Nniɣ-awen-d, la Kabylie tenṭer. Ulac anwa i tḥuza tmes-agi. Ur nezmir ara ad nɛiwen tout le monde. Donc, qu'est-ce qu'il faut faire? Micli ad tejmeɛ i Micli, Larebɛa At Yiraten ad tejmeɛ i Larebɛa At Yiraten, Tizi Wezzu ad tejmeɛ i Tizi Wezzu, Makuda i Makuda, et cetera, et cetera. Akka? Umbeɛd acu i nexdem? Nekri-d la cagnotte-nni n Micli. Ṣeddqeɣ nekkini s tubt lxaṭer. Lukan sɛiɣ plus, ad fkeɣ plus. Mais ɛawneɣ s wacu mi zemreɣ. Ɛawneɣ azal i s ara d-aɣeɣ ddwa d lmakla i une famille. Ok? Umbeɛd tagi qqaren-as medden ssadaqa. Ssadaqa ɣef laxert-iw, ssadaqa ɣef urgaz-iw, ssadaqa ɣef gma, ssadaqa ɣef baba, ssadaqa ɣef jeddi, ssadaqa ɣef setti, ssadaqa yakk ɣef wid yettilin, ad ten-yerḥem Rebbi, mmuten. U yerna ayen i ṣeddqeɣ akkenni, mačči inu weḥd-i. Inu nekk d warraw-iw. Ula d arraw-iw fkan-d lḥeqq-nsen. Arraw-iw, mi ara tili twaɣit neɣ mi ara tili GoFundMe neɣ lḥaǧa di Facebook, daymen ttceggiɛeɣ-asen. Daymen. Jamais nnan-d a yemma, sani ruḥen yidrimen-agi, neɣ non, ur ttxelliṣeɣ ara. Arraw-iw, imcac ma helken, ad sen-ṣeddqen. Iqjan ma helken, ad ten-dawin. Parce que akkagi i ten-id-rebba yemma-tsen. Ḥemdullah, rwan. Mi ara ṭṭfen ddular deg ufus, ur ttxemmimen ara amek ad s-xedmen i wakken ad d-yefti. Idrimen, yefka-ten-id Rebbi i wakken ad ttuṣerfen, mačči i wakken ad tegganem fell-asen. Ad d-yefk Rebbi, ncallah, iɣerdayen ara ten-yeččen. Ad glun yes-wen, ad d-yefk Rebbi times ara ten-yesserɣen. Voilà, acu ad tawim sɣur-i ɣef 6 n ṣṣbeḥ. Donc, xedmen-d akk les cagnottes, di la Californie xedmen-d yiwet, di New York, partout. Nekni dagi deg Marikan, nesɛa les groupes, nesɛa les pages. Tekker-iyi-d yiwet la page, neɣ yiwet la cagnotte, ixdem-itt-id Yazid, Yazid atan dagi d lǧar-iw. Yazid, dagi i yezdeɣ, yessen-iyi, nxeddem lḥirak jmiɛ. D'accord? Yazid, c'est un homme de confiance. Ixdem-d la cagnotte i la Kabylie, nṣeddeq-as i la Kabylie, idrimen ur ten-nejmiɛ ara deg Marikan, i wakken ad d-ftin, nessaweḍ-iten s amkan. Les cagnottes i d-nexdem deg Marikan, wwḍent ar Lezzayer. L'association n les étudiants n Michelet. Massinissa, ur ẓriɣ ara ma telliḍ dagini ad d-twekkdeḍ annect-a, xaṭer ass-agi tura ur ttɛeddayeɣ ara isawalen. Serseɣ-d di Facebook, win yebɣan ad d-itémoigner, win yebɣan ad d-yefk tanagit-ines, rwiɣ ṛṛay-iw, ccah, yehwa-yi. Anwi d akkagi d-yuran? Aya, ṭebbeg sya. Voilà, bloc. Nniɣ-awen-d, win yewwet Rebbi, ad d-yas ad d-yessers commentaire ur neɛǧib ara. D axxam-iw, ad skecmeɣ wi yehwan, ad ǧǧeɣ anwi yehwan. Ok? Donc, nniɣ-d, les cagnottes irkelli, nefka-tent, teqqim-d la cagnotte-nni n Fransa, yessawel-iyi-d Massi, yenna-d a Sonia, voilà, aql-aɣ nejmeɛ-d idrimen, mais ur neẓri ara amek ad ten-nessiweḍ ar tmurt. Lukan Sonia ayt dollar d l'escroc d l'arnaqueuse, ur yi-d-yessawal ara, ad iruḥ ad yessiwel i Kabylie Sans Frontières-agi yellan zdat-s. Zdat umeẓẓuɣ-is. Mais il m'a fait confiance. Parce que d yelli-s tmurt-is, d tamicliwt am netta. Yessawel-d, yenna-d a Sonia amek? Nniɣ-as rǧu. Ssawleɣ-as i Ḥsen Ɛmara. Dda Ḥsen. Ula d Dda Ḥsen yedda yid-sent, ad wen-d-iniɣ. Ikeččem-d ar dagi, yettaru-yi-d azul, beṣṣeḥ nutenti mi ara yekcem ɣur-sent, mačči d azul i d-iketteb. D aǧernan n les commentaires. D'accord? Nekk ssawleɣ-as i Ḥsen. Nniɣ-as wa Dda Ḥsen, voilà, atan llan yedrimen dinna di Fransa, atan l'association jemɛen-d, mi ur ẓrin ara amek ad ten-ssiwḍen ar tmurt. Comme kečč tennumeḍ txeddmeḍ import-export ass kamel, ma yella lḥaǧa di tmurt ad tt-id-tawiḍ, ma tella lḥaǧa di Fransa ad tt-tawiḍ, mel-aɣ-d amek ad nexdem. Semlaleɣ-ten, ǧǧiɣ-ten ad hedren, wellah ar d awen-d-inin. Ma qqimeɣ ad sleɣ, neɣ ad ẓreɣ amek i msefhamen neɣ d acu xedmen. Tout ce que je sais, c'est que di sin yid-sen uran-iyi-d: merci Sonia, am ibarek Rebbi a Sonia. D'accord? A Ḥusin, ma tura live-agi ulac isawalen. Kečč ad d-taliḍ akked Naɛima, Linda, umbeɛd, umbeɛd ad xedmeɣ un live spécial s tilifun. Tura, c'est une introduction. Tazwart i d-xedmeɣ i wakken ad teẓrem l'histoire amek i tella. Umbeɛd, win yellan victime n la Kabylie sans frontières-agi, ay d-isiwel i wakken ad d-yefk tanagit-ines. Ama d les chanteurs i ttaǧǧan gganen di berra, ama d irgazen umi tpromi le mariage, tinna taɣyult-nni n yisem-is, Rania Idri. Ad tettaɣ irgazen di Messenger, ad ten-tesseḍmeɛ s Fransa, umbeɛd imi ara d-alin, ad sen-d-tawi la police belli katan bɣan ad tt-violin, ur ttɣimin yedrimen-nsen msakit, ur seɛɛun lekwaɣeḍ, ad rnun tacmat ad tt-id-awin di lḥebs. Ha-t-an d acu i txeddem. Ternu taɣyult-nni nniḍen, Lila Ɛebdelqader, i yetteffɣen s nniqab, s lǧilbab deg uxxam-is, i wakken ur iẓerr ara wergaz-is ani tetteddu, umbeɛd tekkes aserwal-is di les boîtes de nuit, ṭṭfent-tent-id les caméras de surveillance. Mačči Sonia Ayt Ḥmed i tt-id, nekk anda ẓriɣ yakk lecɣal-agi. Acu? Akka n wayen ay txedmem, ad yettwafḍeḥ. Donc, tigini nekkini, umi ara fkeɣ confiance, ay d-xedment la cagnotte. Nniɣ-d, les cagnottes yakk wwḍent à destination. Yakk wwḍent à destination. Nadia, a s-ibarek Rebbi, nettat i d l'envoyée spéciale n Radio Numidia di tmurt. Ok? Tella, tesɛa le badge, tesɛa le badge. Nekni, mi ara nruḥ sur le terrain, s les badges i nleḥḥu. C'est officiel. Ok? Mačči ad awiɣ tilifun-iw. Allô? Ah, nekkini, je suis flana. Usant-d ar da. Ssawalent-d. Taqsiṭ-nni ur ẓriɣ ara, le 20 novembre, waqila 2019. L'histoire i d-ḥkiɣ, le 20 novembre 2019. I wid ur neẓri ara, ad awen-tt-id-ḥkuɣ. Neɣ ad awen-tt-id-iniɣ ass-a. D taqsiṭ n Lila Ɛebdelqader. Taḥkayt-is i d-xedmeɣ d tadwilt. Umbeɛd tessawel-d comme quoi c'est une auditrice i d-yefkan ṛṛay-is. Tessnem yiwen kenwi ad wen-d-yeḥku taḥkayt-is, umbeɛd ad d-yessiwel ad d-yefk ṛṛay-is? Ah? Amzun mačči d nettat? Susmeɣ axaṭer nniɣ-as laisse paître, laisse braire. Mais ass-agi aql-i ssufeɣ-d. Tenna-yi-d Ṭimuca Sonia deg leɛnaya-m ur s-ttarra ara, ma ulac ad thelkeḍ iman-im. Nniɣ-as au contraire, mi ara s-ttarraɣ ara ḥluɣ. Donc, d acu i d-yeḍran? Xedment-d la cagnotte. Xedment-d le groupe neɣ la page. Umbeɛd xedment-d la cagnotte. Imi walan Piluca tettwassen, yerna les soutiens, txeddem-asen-d les commentaires, txeddem-asen les j'aime. Nnan-as a Piluca, kemm ḥemmlen-kem lɣaci, tesɛiḍ followers, tesɛiḍ wihin, tesɛiḍ tihin. Amek i d-xedment qbel? Avant kecment-d ar Karim La Courneuve, Vive ma liberté. Xaṭer walant yesɛa lɣaci, ruḥet ad t-détruit. Ruḥent skaddben-as. Sonia, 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 yumen-itent. Bṣaḥ Sonia tefka-yas les preuves i Karim. Belli akk ayen i d-nnant, nekk heddreɣ s les preuves, ur heddreɣ ara s uqemmuc. Nekk ma d-aseɣ, mačči les vidéos n tt-id-ttawiɣ ɣer dagi, muqlet qu'est-ce qu'elle fait. Aqbayel. Je suis belle. Nekk ma d-aseɣ ad xedmeɣ, ur d-ttaseɣ ara ad wen-d-iniɣ ma je suis belle. Qqareɣ-awen-d ur d-usiɣ ara ad zewǧeɣ. Ttaseɣ-d ad wen-d-mleɣ d acu sɛiɣ deg uqerruy-iw. D'accord? Grâce à Sonia teḥfeḍ taqbaylit. Bien, un point. Grâce à Sonia teḥfeḍ ad texdem les lives. Atan lukan ur d-tɛedday ara ad temmet. Donc, ula d kemm diplôme-im ar ɣur-i tewwiḍ. Acuɣer i teqqareḍ i lɣaci les journalistes de rue? Donc, tu en fais partie toi aussi. Les journalistes des rues, agini i la d-reggmeḍ, ula d kemm tettekkiḍ gar-asen, axaṭer ula d kemmini dagini tewwiḍ diplôme. A taɣyult, a tamakraṭ. Ula d les sujets tukreḍ-tent, ula d les idées tukreḍ-tent, ula d les cagnottes i txeddem Sonia i wakken ad tɛiwen msakit imeɣban d igujilen, ad tawiḍ ddnub-nsen, toute façon. Wellah ar d ad txellṣeḍ di ddunit uqbel laxert. Bon, mekknen-d Piluca, iyyawt a Leqbayel, iyyawt-d ad d-nejmeɛ idrimen i la Kabylie, urgent, urgent. 16 226 euros. Wid i iṣeddqen i la cagnotte-agi, ccah, a ur tessekrem. Ccah! Yella Rebbi, il existe. Idrimen-nwen d iḥramen, daymi i t-tukrem. Nnan-as i Piluca, ruḥ kemmini, ssnen-kem medden, ɛeddi-d. Ttmekkinen-t-id, awi-d, awi-d, awi-d a Leqbayel ad nsellek la Kabylie. Ar ass-a n wussan, tura heddreɣ-awen-d, aql-aɣ le 2 novembre 2021, attan 6h57 minutes n ṣṣbeḥ, qrib d 7 n ṣṣbeḥ. Ar tura, les 16 000 euros, mazal-it di leǧyub-nsent di Fransa. Iḍelli texdem-d Piluca live, tenna-yawen, mačči iḍelli, seld iḍelli, tenna-yawen-d, fket-aɣ-d les ordonnances i wakken ad njustifier. Fket-aɣ-d les ordonnances i wakken ad wen-d-naɣ. Acu? Acu l'ordonnance? Yella win umi nenna awit-d l'ordonnance, la Kabylie akk terɣa. Ḥerq zerriɛa-nkent akk. Jemɛet-d idrimen, siwḍet-t ar tmurt. Ad ten-ččen, ad ten-fken, ad ten-ṣerfen, ad ten-ṣeddqen, ad ten-sserɣen, c'est pas ton problème. Ad awḍen ar la Kabylie. Sɛan lɛeqqal, sɛan les comités de village, sɛan kullec. D nutni ay yeskelfen. Iḥeqqa ttuɣ ur d-nniɣ ara. Radio Numidia a rendu visite i Deḥmani Belɛid. Makken yehlek Deḥmani Belɛid, nekkini ur t-id-sserseɣ ara di Facebook. Ur s-xdimeɣ ara live, ur s-xdimeɣ ara la photo-ines. Je suis avec toi. Nekk wwḍeɣ-t s axxam-is. Sɛeddaɣ-awen-d la photo anda i d-yekteb Sonia Ayt Ḥmed, Radio Numidia. Wid i iruḥen s axxam n Deḥmani Belɛid, fkan-as lmektub-is, parmi eux, tella Sonia. Aql-i di Marikan, je ne peux pas partir, mais lḥeqq-is yewweḍ-it. Mebla berraḥ. Sonia ma ttseddiq ur txeddem ara capture d'écran. Ma yefk wagi-nni, wagi ur yeẓri ara. Ok. Donc, les 16 226 euros-yagi, ad dawarent di les Champs-Élysées, lakk d la Tour Eiffel. Attan la preuve zdat wallen-nwen. La preuve attan din. Jamais telsa taqendurt n Leqbayel di ddunit-is. Walit akk les photos-ines. Aseggas-agi, tesɛa la parure, tesɛa wihin, texdem-d leɛǧeb. Baba-k اللي حركي، كنت معاه انت، حرق زريعة-ينك. بسم الله الرحمن الرحيم. Donc, Piloucha, elle s'est fait avoir. Piloucha, d nettat umi xedmen medden confiance. Piloucha, ḥemmlen-tt medden. Parce que tesseḍsay lɣaci. Nekk ad s-iniɣ i Piloucha, je préfère Piloucha, imi isem-im Piloucha txeddmeḍ ccɣel-im, wala imi tuɣaleḍ tesbegganeḍ-d udem-im i lɣaci. Yakk ayen i txedmeḍ terẓiḍ-t. Akk ayen i txedmeḍ terẓiḍ-t s la cagnotte-agi-nni. S usekcem i tessekcameḍ iman-im. Jamais tuliḍ di live-inu ad d-tiniḍ Sonia mačči l'escroc, Sonia mačči arnaqueuse, Sonia jamais texdeɛ yiwen, nekkini ttxelliṣeɣ l'abonnement-inu s lebɣi-w. Yerna kemmini l'abonnement-inem mačči deg PayPal, yettɛedday-d di Western Union. D'accord ? Donc, ça veut dire, truḥeḍ à la poste, tketbeḍ, tɛemmreḍ tawerqet-nni bac tceggɛeḍ-tt-id. Mačči s upistolet. apistoli-m rriɣ ar uqerruy-im. D'accord ? Jamais tu as fait un live pour soutenir Sonia Ayt Ḥmed. Jamais tusiḍ tenniḍ Sonia mačči d tamakrat, nekkini, je suis artiste. Ẓriɣ ce qui se passe. Bon, bref, ad nkemmel. Minuti kul ass ccita, kul ass tettebḍasent. Nniɣ-d, At Zmenzer tḥuza-ten taluft. Piluca d yelli-s n At Zmenzer. Nadia i ixeddmen dagi deg Radio Numidia, Nadia txeddem di Radio Numidia. D'accord ? Ar tura mazal-itt. Mi nniɣ-awen-d, ils ont tout bloqué, ula d la radio teḥbes. Les animateurs i ijebden iman-nsen ruḥen, ruḥen axaṭer tcemmet-iten yakk, ur teǧǧi yiwen. Sɛan akk tiwaculin, xeddmen dagi baṭel, ad rnun tacmat sufella, iwacu? Kul yiwen yenna-d nekkini anda llan, ulac wa ixeddmen di les problèmes, ulac. Ḥaca-nkum i yeqqur uqerruy-iw. Ay wten ad uɣaleɣ, ay nɣen ad uɣaleɣ. Voilà, nniɣ-awen-d ula d ddaw uzekka ad awiɣ amikru-inu yid-i. Umbeɛd, Nadia imi d-texdem live deg At Zmenzer, tesɛedda-d imezdaɣ n At Zmenzer, hedren-d, nnan-d belli voilà, ḥwaǧen aya, ḥwaǧen aya, ḥwaǧen aya. Nexdem-d live deg la Radio Numidia, iɛedda-d live. Walan-t lɣaci. Ruḥen d acu xedmen? Mekknen-d Piluca. Hey, bla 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 bla. Ur ẓriɣ acu hedrent. Piluca truḥ tekba-s i Nadia di live. Acu ad kem-yawin ar At Zmenzer? At Zmenzer ur terɣi ara, At Zmenzer y a pas de dégâts, At Zmenzer kda, At Zmenzer kda. Je suis la fille d'At Zmenzer, d nekk ara d-ihedren. D acu xedmen? Nadia, comme tugad les problèmes, tekkes live-nni. Dommage. Nekk le live-nni, je l'ai pas vu. Teẓram-iyi belli je suis tout le temps occupée, tout le temps, soit ar ṭṭbib, soit dihin, soit dagi. Nekk ḥaca ma deg yiḍ, deg yiḍ, 11 heures du soir inu, 10 heures, 11 heures du soir inu n Marikan, ma tili 4, 5 n ṣṣbeḥ ɣur-wen, imir i ttɣimiɣ qqareɣ les commentaires, qqareɣ les messages, qqareɣ, imir i ttstufuyeɣ, fukeɣ akk ccɣel-iw. La journée, mi ara d-kkreɣ, tura ad fakeɣ live-agi, ad bduɣ aheggi n live-inu n umbeɛd, d winna n umbeɛd, ad heggiɣ le travail de la journée. D taxeddamt, nekk ma d-kecmeɣ s studio-agi, amzun aql-i di studio la chaîne 2. Ur ḥettbeɣ ara iman-iw aql-i deg uxxam-iw. D'accord ? Mi ara d-kecmeɣ ɣer l'office, je travaille. Ur ttḥerrikeɣ ara sya alamma yekfa live n deg yiḍ. Donc, j'ai pas eu l'occasion et la chance ad waliɣ live-nni d-texdem Nadia. Mais, juste, nnan-d, il faut partager, puisque les likes sont bloqués, il faut partager. Partagez le live. Mi ara iwali Facebook les partages qwan, ad yeǧǧ le live, sinon il va le signaler. Donc, d acu i yeḍran? Imi tt-id-tergem irkelli, tenna-yas acu ad kem-yawin ar At Zmenzer. Nadia tekkes live-nni, tekteb-iyi-d. Tenna-d a Sonia, muqel d acu i texdem Piluca. Umbeɛd, c'est une localité d'At Dwala. Mais nekkni, on était sur le terrain, nruḥ ar At Zmenzer. Il y a des gens de At Zmenzer qui ont dit ḥwaǧen l'aide. On les a aidés comme on peut. Radio Numidia ur tɛawen ara s yidrimen. Nɛawen s ddwa, nɛawen s lmakla, nɛawen, nessawal i lɣaci, ttawin lɣaci s ixxamen-nsen ad ṭṭsen. Si Marikan, j'ai relogé grâce à Sofia, s-iniɣ tanemmirt-is, Sofia Lila. On a pu reloger des gens di Tala Ɛmara. Syagi si Marikan. Ṣaḥraniya Idri, aqbel, awer yeqbel fell-am akked ṛṛaṣan, a taɣyult, a taqjunt. Lukan ttsetḥin imawlan-im ur ttuɣalen ara ad ffɣen di taddart. Umbeɛd, d acu i xedmen? Ruḥet kriyit-id la cagnotte, puisque Piluca n At Zmenzer, ɛeddi-d a Piluca, ḥemmlen-kem Leqbayel. Tɛedda-d Piluca. Awi-d, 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 awi-d. Jemɛen-d 16226 euros. Ar ass-a n wussan, les 16000 euros mazal-it ttdawaren di Paris. Donc, vous avez compris. Ḥebsen-as i Nadia lxedma-s di tmurt, alors que Nadia, kul ass di ṭumubil. L'essence sɣur-s, kullec sɣur-s, am nettat am urgaz-is. Acu tmara i yerran argaz-is ad s-yuɣal d acufir, ad tt-yessaweḍ? Truḥ ar Yexliǧen, truḥ Larebɛa At Iraten, truḥ ar At Dwala, truḥ partout, ar Micli. Txeddem-d les lives syenna, yerna mačči live s lmakiyaj-ines n je suis belle, je passe bien la télé. Skanay-d les sachets, tewweḍ ar sbiṭar. Lukan mačči d Nadia Tilelli, lukan mačči d Radio Numidia, tameṭṭut-nni twalam tettru di Facebook. Ur tesɛi ara même pas d acu ara tels, yerna attan s tadist. Yiwen ur isell s l'affaire-nni. D'accord? Donc, ilmend n wayagi, non, il y a pas eu de mort, il y a eu quelques dégâts, mačči aṭas. Mačči aṭas, mais imezdaɣ n din hedren-d. Nebɣa ad nidir. Umbeɛd, le but-nsent, bac akken ad rẓen Nadia, Nadia ad teḥbes, parce que Nadia i d allen-iw, Nadia, JSK, akked Lǧuher. D nutni i d allen-iw dinna di tmurt. Mi teḍra lḥaǧa ad tt-id-ssiwḍen. JSK, Allah ɣaleb, yemmut baba-s, ad t-yerḥem Rebbi, yerna netta yeṭṭef-it lkuruna yehlek. Yerna ula d netta taddart-is ur temniɛ ara si tmerɣiwt. Donc, ḥaca Nadia i yellan tettazzal. Imi walan Radio Numidia, mačči d l'escroc, mačči d l'arnaque i txeddem, am akken i d-skaddben i lɣaci, ha-tt-an sur le terrain, ssufɣen ddiɛayat pour intimider Nadia. Dɣa meskint tejbed iman-is, tessers la caméra-ines, tessers amikru-ines, deg wass-n ur d-texdim live. Akka. Nutenti, elles ont profité de cette occasion. Ur ttaket ara idrimen i Sonia, tettak-iten i radio. Mačči radio tettaker-iten, d Sonia i yettruḥun. Ruḥeɣ di lbabur, truḥ terkeb di lbabur. Yella wass ideg tt-twalam di lbabur avant 2021? Jamais. Ad ɛass kan acu ara xedmeɣ. U nekk, des fois, xeddmeɣ lecɣal-nni zkareɣ deg-s, parce que ẓriɣ belli qu'elle va le faire. D'accord? Tikwal, ula di live, ttaseɣ-d heddreɣ-d des choses, juste pour lui donner d acu ara d-tini. Ok. Rɣan yexxamen Ḥakim Mellul. Oui, rɣan, nekkni nxeddem-d live syenna. Nwala, hedren-d les villageois. Imesdurar hedren-d. Umbeɛd, ruḥent-d, elles ont utilisé Piloucha, jemɛent-d 16226 euros. S yisem l'association franco-berbère d'Ermont. L'association l'Ermont-yagini, normalement, isem-is Ṣaliḥa Deḥmani, tin i tt-yeṭṭfen. Ok. Donc, la suite, teẓramt. Mais, comme nutenti, nnument xeddment di lxafa, ah, ḥaca makraḍ i ileḥḥun deg yiḍ, ḥaca makraḍ i ikeččmen yetteffeɣ mebla ma iwala-t yiwen. Nekk ur ẓriɣ ara belli la cagnotte-agi-nsent, almi walaɣ live n Piloucha. Nniɣ-awen ad d-ɛawdeɣ ad iniɣ tanemmirt i tullas i yellan à l'origine de la création de cette cagnotte, di tlata yid-sent, ad s-iniɣ tanemmirt-nkent. D'accord? Di tlata yid-sent, Rania Idri, Ḥakima Bukayes, Lila Abdelkader. D tigi i tlata yid-sent, qui sont à l'origine de la cagnotte. Mačči nekk i t-id-yennan, d Ḥasina i t-id-yennan. Ḥasina Piloucha i d-yennan, je remercie. Atan ɛiwed sselt-as-d, débouchez timeẓẓuɣen-nwen. Nniɣ-awen ad d-ɛawdeɣ ad iniɣ tanemmirt i tullas i yellan à l'origine de la création de cette cagnotte. Tanemmirt i tullas qui sont à l'origine de la création de cette cagnotte. Donc, wid ur nfehhem ara, tagi tenna-yasen tanemmirt i tlata tullas d-yellin la cagnotte-agi. Nniɣ-awen ad d-ɛawdeɣ ad iniɣ tanemmirt i tullas i yellan à l'origine de la création de cette cagnotte, di tlata yid-sent, ad s-iniɣ tanemmirt-nkent. Di tlata yid-sent, dewwren-iyi tlata yeqjan, seglafen fell-i hab, hab, hab. Ass-agi d nekk ara sent-yerren. Donc, Piloucha, grâce à cette vidéo, tenna-d belli d nutenti i d-ikryin la cagnotte, idrimen ur wwiḍen ara ar la Kabylie, atni di lǧib-is, a wen-teqqar tura fket-d l'ordonnance, yerna format PDF, bac ad tjustifier la cagnotte-agi. Ayɣer nekni di Marikan, imi le monde entier akk yeẓra belli la Kabylie terɣa. Nekni deg Marikan nxeddem-d les cagnottes, ur ɣ-d-nnin ara awit-d les ordonnances ad njustifier. Lamana tewweḍ bab-is. D'accord? La Kabylie tɛawed tettwabna, wid yerɣan atan ɛawden ad ten-ttdawin, llan win i iruḥen ar Ṭṭerk iruḥ, win iruḥen ar l'Espagne iruḥ, win iruḥen ar, ils ont été pris en charge. Wezna, tanemmirt i Wezna, terra axxam-is d refuge. Tefka ddwa, tefka lmakla, tefka lqecc. Ceggɛeɣ medden s axxam n Wezna, wwin ddwa, wwin lmakla, wwin lqecc. D'accord? La cagnotte-agi-nni, d nutenti i tt-id-ixedmen, ruḥet ad sent-tinim ad remboursin, axaṭer idrimen-nwen ur wwiḍen ara la Kabylie. Sonia, la cagnotte i texdem, texdem-itt i Radio Numidia. Radio Numidia, twalam lxedma-ines, www.radionumidia.com. Sɛiɣ site, ad tkecmem ar site, ad tafem les émissions audio, ad tafem les émissions vidéo, ad tafem les photos, ad tafem ayen i wen-yehwan. Nekk, ur d-skaddbeɣ ara mi d-xedmeɣ la cagnotte, ffreɣ-tt i leɛmer-iw. Ad txellṣeɣ xamus, atan wexxam-iw. Ur déménagiɣ, ur t-beddleɣ. D win akken i bniɣ en 2001, i mazal ar ass-a. Yella d acu i ibeddlen, ula d les meubles ur ten-id-beddleɣ ara. Ulac d acu tuciɣ. Deg wasmi i yemmut Nurdin, ad t-yerḥem Rebbi, ar ass-a, ulac axeclaw iḥerrek deg umkan-is. Ẓriɣ, lukan ad beddleɣ n'importe quoi, s-inin d idrimen-nneɣ. D idrimen-nneɣ. S idrimen n Leqbayel i ttɛiciɣ. Asf ulac idrimen-nwen, ur ẓriɣ ara wi iɛacen. D Rania Idri i yettɛeggicen. Akked Lila Ɛebdelqader. Victime, victime. Awit-d les preuves. Rnu Fuad-nni ar ɣur-sent. Buḥu Weld Ḥmed. Atah. Ad tgewwidet akken i s-t-yehwa. Ha? A Buḥu. Ayen akken i d-tenniḍ fell-i teggan-iyi di Sonia di Messenger, ur tettsetḥiḍ, ur tettneḥcameḍ, aql-i annect deg yemma-k. Awi-d les preuves. Nekki, yella wass ideg i thedreḍ yid-i s la cam? A ccmata. Ha? Sonia txeddem-iyi-d la cam, Sonia tenna-yi-d yya-d ad ṭṭseɣ yid-k. Kan ad teqqimeḍ ḥaca keččini di ddunit. Ur k-ttqerribeɣ ara. Uqan yergazen di Marikan. Ha? Tcemmteḍ akk tilawin n Leqbayel. Ur teǧǧiḍ ula yiwet si tlawin i d-yessawalen ar da. Wagi daɣen Buḥu-yagi-nni, nessufeɣ-it sur conseil discipline. Réunion. Nekkini, Zakiya, Ḥakim akked Akli. Nejmeɛ-it-id. Netta, rrwaḥ-is akked rrwaḥ n Rania Idri kif kif-iten. Ilaq ad yexdem la loi, ad yergem les auditeurs, ad yekkumunti, mi d-texdem live Sonia, ad iruḥ ad yekteb le contraire dinna. Yesserwal lɣaci. Yessawel-d yiwwas, yesmesxer yessi, i d-yeqqar nekk ad zewǧeɣ d Dihya Ɣemmuri, Dihya-yagi d weltma-s n Piluca. Nekk ferḥeɣ, seɣrarteɣ, xedmeɣ-asen-d live. Ar taggara d asmesxer i smesxiren yessi. Il n'a même pas respecté la radio. Nekk umneɣ, heddreɣ-as sérieusement, ferḥeɣ-as ad yezweǧ. Netta, d lweqt i d-yusa ad yawi dagi. Umbeɛd tilawin yakk. Salut Zuhra. Tilawin akk i d-yusan ar da, yesrewel-itent. Ay d-asent, ay d-cetkint, umbeɛd ma t-id-ṭṭfeɣ as-iniɣ acu ak-yawin, ad iruḥ ad t-iṭṭef, ur ẓriɣ acu s-qqarent, umbeɛd ad as-tettru a Sonia deg leɛnaya-m. Kemmini, tu es une personnalité publique, nekkenti ur nettwassen ara, tura ad aɣ-d-ifḍeḥ, tura ad aɣ-d-ixdem les problèmes. Umbeɛd ma ad d-aseɣ ad hedreɣ nekkini ɣef la fertilité, neɣ l'éjaculation précoce, neɣ masturbation, neɣ fellation, neɣ ur ẓriɣ d acu, ay d-ini ur tettseḍḥiḍ ara. Aya, ruḥ xdem-iyi-d live. Yenna-yi-d ad tessutreḍ les excuses i Ḥakima Bukayes d Lila Ɛebdelqader, ur tettuɣaleḍ ara ad tent-id-tadreḍ, neɣ mulac ad aliɣ di live-im. Nniɣ-as bloqué, yenna-d ad xedmeɣ les faux comptes. Imdukal-iw akk i m-d-yessawalen. Sya d tasawent, ulac ula yiwen d ajdid ay d-isiwel. D'accord ? Yebɣa ad yi-d-yergem, ad iruḥ ad yi-d-yergem di la page-ines. Yennum, en tout cas, c'est pas la première fois. Ok ? Hatan d acu i yeḍran. Donc, Sonia zeddiget am udfel, am waman. J'ai jamais trompé mon mari, ni de son vivant, ni après sa mort, ad t-yerḥem Rebbi. Mačči d nekk i d-ttaṭṭafent les caméras de surveillance di Nice akked Paris. D'accord ? Alors, belɛet. Tura, bla jedd n baba-tkent, ar terrumbursimt la cagnotte-agi. Nekk, je vais la signaler. Yakk signalit-tt. Cotisap. Teɣleq la cagnotte, mais il faut la signaler. Ketbet-as i Cotisap, ad nexdem pétition, ad nexdem ayen i wen-yehwan. Parce que la Kabylie di tmurt i terɣa, mačči di Paris. Ok ? La Kabylie terɣa di Lezzayer, mačči di Fransa. Idrimen n la cagnotte ad awḍen ar din. Mkul taddart ad tawi lḥeqq-is. D'accord ? Atan d acu ad d-iniɣ, akken ad gzin, kemmini daɣen cḥal ay ur d-tbaneḍ ara. Donc, voilà, nekkini zzin-iyi-d igerfiwen. J'ai toujours fait cavalier seul. Toujours. Toujours. Ula d asmi ttwastaxreɣ di la chaîne 2, xedmen fell-i sitting, xedmen fell-i la marche, xedmen fell-i l'association. Ils ont créé une association. Bac kan ad d-tuɣal Sonia ar radio, xaṭer ẓran belli ḥaca Sonia i iheddren tidet, ḥaca Sonia i sen-d-yeqqaren d acu la iḍerrun di les coulisses. Wiyaḍ akk, azul fell-awen, amek tilim? Tout le monde est beau, tout le monde est gentil, ass-agi d iṭij, ad nḥun ad nsel i Farid Ferragi. Nekk mačči akka i heddreɣ. Nekk ayen yeḍran di berra ad t-id-awiɣ s asawaḍ. Nekk mi ruḥeɣ en 2011 ar radio tis snat, ugin ad ǧǧen ad kecmeɣ. D'accord ? D la chaîne 3 i d-ixedmen laissez-passer. Ma tebɣam ad teẓrem. Yakk les animateurs i yettɛicin di lɣerba ɛeddan-d di l'antenne. Nekk ugin ad yi-d-sɛeddin. Nniɣ-asen way, ugaden. La première des choses, acu ad kem-yawin ad d-thedreḍ Saɛid Lɛemrani? Cay away. Asmi d-heddreɣ fell-as, teqqarem-as tamehbult. Am akken i d-qqaren tura dagi, elle veut faire le buzz. Xemmeɣ le buzz. Asmi d-heddreɣ Saɛid Lɛemrani nekkini en 95, ulac ula yiwen yumen-iyi. En 2011, sawlen-iyi-d akk. A Sonia, asmi iruḥ yarṣuli yakk les journalistes tilawin i ixeddmen deg TV4. Ah, iwakken ad ḥekmen fell-as, ilaq ad npruvi belli c'est un récidiviste. Allô Sonia, nekk di Marikan. Allô Sonia, oui. Iyya-d ad m-d-nxelleṣ abiyi, ad truḥeḍ ɣer la justice, ad tcehdeḍ belli Saɛid Lɛemrani yexdem amaya d uya d uya en 95. Nniɣ-as, ah, 2011 i d-mmektan belli k-ixdem. Nniɣ-as nekk l'affaire-inu yid-s friɣ-tt, wwiɣ-t à la justice weḥd-i, yerna la justice-nni rebḥeɣ-d ccreɛ-iw. Rebḥeɣ-t-id weḥd-i. Ur ḥwaǧeɣ les témoins, ur ḥwaǧeɣ yiwen. Yella Rebbi, yella jeddi. Daymen tteddun yid-i. akk wayen i la wen-yeḍran, i la wen-iḍerrun di lḥirak, si lḥirak ar da, nekk bubbent tuyat-iw zik. Ur d-wwiḍeɣ ara ar Marikan kan akka. Voilà d acu ara wen-d-iniɣ. Donc, attan la preuve belli d nutenti i d-ikriyin la cagnotte. Ilaq ad tt-id-rrumbursin, axaṭer idrimen ur wwiḍen ara Lezzayer. Jebden-d idrimen, jemɛen-d idrimen, tura d-qqaren i medden awit-d l'ordonnance. Ma ur d-tewwim ara l'ordonnance, ur tettawim ara. Ad truḥ Rania Idir ad d-taɣ la parure, ad s-ternu taqendurt n Leqbayel, i wakken ad truḥ ad tṣewwer di la Tour Eiffel. Nniɣ-awen ad d-ɛawdeɣ ad iniɣ tanemmirt i tullas i yellan à l'origine de la création de cette cagnotte, di tlata yid-sent, ad s-iniɣ tanemmirt-nkent. Di tlata yid-sent, ur d-nni 10, ur d-nni 50, ur d-nni. Tlata-yagi, tlata iqjan. Rania Idri, Lila Ɛebdelqader, Ḥakima Bukayes. Et je suis sûre et certaine. Teẓram akk belli kayen i d-qqareɣ d ṣṣeḥ, umbeɛd ad sɛeddiɣ les appels. Il y a des gens qui sont prêts à témoigner. Ils vont apporter leur témoignage. Mais je suis certaine que tura ad ruḥent ad ssiwlent i Piluca, ad s-d-fkent de faux noms, ismawen n medden nniḍen qui n'existent même pas. Ad s-inin ruḥ xdem-d live, répondez-as-d i Sonia, tiniḍ-d aha, mačči les trois dames, mačči d nutenti. D flana, d flana, d flana, ad d-tefk des noms qui n'existent même pas. Neɣ ad ruḥen ad d-afen tarbaɛt, ya m-fkeɣ 1000 euros, tɛeddiḍ-d ad txedmeḍ live, ad d-tiniḍ d kemm i d-ikriyin la cagnotte. Bla jedd-nkent ad yettwafḍeḥ kullec. Kullec. Bla qessam-im a Rania Idri. Ar kra n wayen i d-tesserseḍ fell-i di la page n victime Sonia Ayt Dollar, ad yezzi f uqerruy. Ad am-uɣaleɣ d akucmar. Ruḥ rnu déposer plainte nniḍen, tiniḍ-asen elle m'a menacée di live. D'accord? Aql-i nniɣ-am-d, ur yi-tezmireḍ ara. Bac kan ad d-tawḍeḍ tifdent-iw, tifdent uḍar-iw, ilaq ad d-tɛiwdeḍ talalit. Talalit. Ilaq ad d-tɛiwdeḍ ad d-tlaleḍ s wadda. Et en plus, yemma-m akked yemma mačči kif kif. Wali ansi d-teffɣeḍ, twaliḍ Sonia Ayt Ḥmed anta i tt-id-yefkan, anwa i tt-id-yeǧǧan. Nekk jeddi yuɣal d izem deg Rebbi n yemma-s. D'accord? Aweḍ-iyi-d. D'habitude ttmekkineɣ-am Ccix Muḥend, ass-agi ad am-d-rnuɣ Sidi Lhadi n Tewrirt, am imel jeddi d acu-t. Allez, tanemmirt-nwen, bye bye.